Halleluiah. Topa'n mimalte thupha hong pia ta hen. Pai lungdam hang ei. Tuni hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam in. Amen. Hunah hih bangah Topa kammal genkhia dingin siapa ahi zongin, upate ahi zongin, men makaite ahi zongin Topa'n thupha hong pia ngiat hen. Lungdam mahmah ing ei. Kei bang pulpit mai-ah nong dinsak uh ciang hun mi a kikhel hiam a ci nuam dede kiang ei guai. Lungdam mahmah hi, kum khat a khat vei kah ding pen haksa hi maw. Khai lungdam ei, lungdam ei, bangbang hi ta leh. Nai pen paipai hi ta maw. Lai sim ding. Ai thei bangin ah nawh ziatziat ning in ah. Lai Siangtho mun nih, phoih nih, gupna a ngah khinsa mun le gupna a ngah nai lo a ngahna mun tawm kikum khawm leng a ut ka hi hi. Luka 15, a lian 15, a neu 19. Hong sim ning. Na tapa cih dingin zong kilawm nawn lo ka hih manin, na nasemte khat bangin hong bawl lel in, ka ci ding hi. Johan a lian 9, a neu 1. Tua bangin Jesu a paikhiat ciangin a pianpih mittaw mi khat a mu hi. Topa kammal hong ngam ni. Halleluiah, Topa Pasian. Tunin nangma kammalte nangman hong pulak a, aw, pianpih mittaw thu tawh kisai ahi zongin, aw, tapa tawh kisai ahi zongin, ka kikup nading uh ah Topa nangman na tate hong theisak inla, na hoihna hong musak ta in. Jesu min suangin kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Lungdam hang ei guai. Kikup toto ding mah hi a masa in ah. Aw, ka deih thu in ah. Mate khat le khat, Topa min tawh kinosenna dingin i kamlawh dingin ah. Tapa za ka ngahna lawm aw, lungdam lua ing, na kici ding aw guai. Tapa za ka ngahna lungdam lua ing lawm aw. Amen. Khai, hih pen thulu hi photphot ei guai. Thulu hi in ah, thulu pen a den ciang tawpna lamah pai zaw ding ahih manin ah, pianpih mittawpa thu kikum khawm leng cih. Pianpih mittawpa pen a thulu khat hong guan kik ning in ah. No zong hihte khempeuh pen siate in ah a tamzaw hong hilhsa hi in ah, en a tomcing in ah mate, kikum khawm leng cihna hi. Hih pianpih mittaw pen Topa in ah mun khat pan a paikhiatna pan, ci leng amah biakinn mah pan a paikhia hi maw. Tua laitakin, aw, note, amah in ah Israel mite mai-ah, no Abraham a pian ma-in kei ka om hi, ka om khin hi a cih ciangin Israel mi makaipite in ah suang tawh a den sawm ciangin Topa Jesu pen biakinn panin ah ki-awn khia ziau in ah a paikhiat ziau leh, paikhiatna pianpih mittaw pa na mu ahi ve. A muhna thu tuni-in ah nang le kei kikum khawm ni ci hi. Tua lai-in ah pianpih mittaw pa pen, mittaw pa pen, amah pen piangthak nai lo maw. Jesu zong mu nai lo, piangthak nai lo. Ahih manin ah Topa Jesu in ah Johan a lian 9 a neu 2-na ah, a nungzuite in, Sia aw, hih pa a mittawtna ama mawhna hang a hiam, a nu a pa hiam, ci-in ah thudotna nei e maw. Amau a kithuah mang ahih ciangin, hang Topa Jesu a dawnkikna ah, hi lo hi maw. Kuamah mawhna, ama mawhna hi lo, nu le pa mawhna hi lo in ah, Pasian vangliatna, amen, Pasian vangliatna ama tungah a kilat nading hi, ci-in ah Topa Jesu in ah gen hi. Bang hiam cih leh leitung ahih manin kimawhsak pahpah cihna zong om hi ding hi maw. Amen. Kimawhsak pahpah maw, pen thu thei nuam mate. Ei sungah bel om kei. Ko nasepna khawngte aw gen leng bel ut kha aw. Khat le khat khawng bel hoi e, hoi e mah kici ung aw ko zong. Mawhsakna thu a kikup khit ciangin a bang ci hiam cih leh, 9 a lian 3-na sungah Jesu in a mittawpa, lungdam ei. Jesu in mittawpa pen ama mawh neih, ama mawhna le a pa mawhna hang hi lo a, ama tungah Pasian vangliatna a kilat theih nadingin a mittaw ahi hi. Hih pen koi pana kigen leuleu hiam cih leh, Isaiah in khatvei na gen khin ahi ve pen. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ci khin ahi ve. Pasian vangliatna kilat nading hi, a cih ciangin, ma hun pekah Isaiah in ah, a lian, Isaiah 35 neu 5-na sungah, tua ciangin mittawte in mit kihong ding a, bilngongte bil kihong ding hi. Isaiah ma pek hun panin gen khin ci ni guai. Amen. Pasian thu pen lamdang hi mai guai. Lai Siangtho simsim lecin maw, kimat mang. Ahi hang Pasian Kha Siangtho nang theisak kei leh theitel lo ding na hi ve. Tua ciang Pasian thu pen lim mahmah in ah, simsim lecin zong bei hun nei lo hi mai lel. Ngaingai lecin la cim lo mate. Tua Pasian Kha Siangtho in hong hilh nop nak leh, amah pen hih thu pen mittawpa pen ma hun pekah Topa'n hih mun dingah tuni pa Isaiah na gen khin hi. A lian 9 neu 6-na sungah, tua khit ciangin leilakah, amah tua a mittawnna pen Topa tawh kimuh kik tak ciangin ah, leilakah a cilsia in buannawi bawl a, a mipa mit ah tua buannawi a nuh kawmin, Siloam bual ah na mai va phiat in, ci-in a sawl hi. Tua ahih ciangin mittawpa zong va pai-in a mai va phiat a, tua khua mu thei, khua mu theisa-in hong pai kik hi. Halleluiah. Tua laitakin nak lungdam in teh maw guai. Thu zong mangsa ing aw. Topa Jesu in hih pa pen piangthak nai lo. Piangthak nai lo ahi hang Pasian in ama sep dingah aman a gelsa Isaiah in na gen khin hi. Ahih ciangah Pasian in tua amah tawh va kituak lian ahih ciangah Pasian vei lian ahi, a lamdang dan. Tua ciangah Tua mipa in mittaw hi napi-in aman bangci mu hi tam? Gen thei ahi ve. Topa Jesuh hih khempeuh aman gen thei hi. Halleluiah. Jesuh thu pen gawl lungngaingai, lungngaingai lecin ama kammal pen tangtung hi ka cihna. Khuhpa Kha Siangtho note kiangah Pa in hong sawl ding. Siangtho in keima thu sese ve. Keima thu bek gen ding hi ci ahi ve. Keima thu le ka sawl uh thu bek tua Kha Siangtho in gen ding. A cih mah banga Jesuh Khrih thu ngaihsunsun in lungngaingai kikumkum leng maw, telsak lel hi ei. Amen. Tuni a Pasian thu, Kha Siangtho thu na lunggulh nak leh Topan hong telsak ding a, a hiang na awlmawh kei leh na simsim leh ua thu sim na bang lel ding hi. Tel zo lo ding mai. Hih tua khawng a lamdang pi ve, i simsim ah zong a Topa lamdang si ciacia i guak zong i sim kawmkawm a Topa thang ding mai maw. Tua a damna a muh ciangin ah mipi pen so. Nidang a ten hih ka vengpa pen khutdawh ngen hi. Ci pawlkhat ten amah hi kei, amah hi mah, hi kei, amah tawh kibang hi. Mite buai luai ven. Jesuh i up ciang khatvei ciang pawlkhat ten a val khawng sa thei mah tawh. A lamlamte bang pawlkhat ten a val khawng sa thei. Amau pen kuamah zawnna zong mangngilh mate tua sungah. A val khawng kisa thei, kivui phan thei mate. Amaute zong amah mittawpa damtak ciang lamdang sa luai mai. A koi banga khua mu hiam? A tuapa hi kei, midang ka cia kibang hi, ci amau gen, Jesuh gen to mate. Tua dan zong Pasian ah thu um lote in hong gen ding pen Lai Siangtho sungah a omsa hi maw. Halleluiah. Topan, Topa kammal gente hong theisiamsak hen. Mite in um zo lo hi. Pianpih mittaw khua a muh tak ciang mite in um zo vet lo hi maw. Amaute in ah tua mittawpa khua a muh theihna, Pasian tapa ahih lam, Pasian ahih lam, a bawl, a damsakpa Pasian ahih lam thei het lo hi. Johan a lian 9 neu 11na sung en kik lehang, amah in Jesuh a kici, a tua den ah, den a gen mah in ah, a dongdong den ahih ciang a, amah in ah hong dawng kik ahi ve. A neu 11 ah, amah in Jesuh a kici mi khat in a cil tawh buan bawlin ka mitte hong nuhsak a, Siloam bual ah pai in, na mai va phiat in hong ci ahih manin, kei zong va pai-in ka mai ka phiat leh khua ka mu thei kik hi, ci-in a dawng hi. Amah in Topa Jesuh zong thei tuan lo. Ai, aman, amah a tua a kih khempeuh, tua a dong a khuapihte khempeuh kiangah gen ngiatngiat ahi. A gen ngiatngiat nang Topa minthang semsem. Halleluiah. Topa minthanna. Bang hang cih leh Lai Siangtho sung den a masa gen khin ahi ve. Ama mittawnna pen kua mawhna hiam? Topa Jesuh in bang ci? Kua mawhna hi lo hi. Pasian minthan nading a kilan nading. Halleluiah. Hihte a om tak ciang aman man taka gen ahih manin i Topa Jesuh pen minthang mahmah hi. Tua ahih manin tua ni-in ah mite in um lo, dongdong, aman himah gen teitei mate, gen veve. Tua ciangin 13na en suk lai le a neu. Tua zong nawngkaisa ci dia. Um lo lua uh ahih tak ciangin Farisaite khut sungah, siampite, laitheite, thuneite khut sungah amah va puak, va ap ziau e maw? Khat veivei a hang dong tel lo in ah khat vei ciang Tuate zongin hazai dih maw? Thei lo maw? Pasian nasep ahih cianga pianpih mittaw cikmah khua a mu ngei lo. Ei piancil a kipan a mu om nai lo. Aman khua a mu tak ciang dong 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 dong, aman gen veve mah tawh, gen tel mahmah, siang gen mahmah. A tawpna ciang tua a khuapihte mah in ah Farisaite, hi lo. Farasi mite kiangah tua mittawpa, mittaw ngeipa a paipih uh hi ci mate. Tua mah leng Lai Siangtho i simna sungah Farasi-te kiangah ki-ap nak le pen thu tuamtuam dong dingin ah a puak hi ta ve maw? 35 en suk leng. Tua dena i simna a zomah Farasi pa, Farasi-te kiang a va puak tak ciang amau biakinn a sam in ah bang ci ding, tulai pau le dongdong in a sawn a ciang a thu pen tua kikal hong buai ve. Nawngkaisa. Tua i et ciangin ah hih mipa a kihawlkhiatna thu Jesu in za. Biakinn panin tuapa nawngkaisa hawlkhia ziau ve. Amen. Tua thu pen Topa in ama tungah a bawl Pasian hehpihna, ama i mittawtna pen Pasian vangliatna a kimu dinga kibawl hi na. Tua ciang amaute na um zo lo hi. Jesu pen sang zo vet lo hi. Jesu a sang zo vet lo ciang amau tua mipa in gen teitei, dong le tua bek mah gen, a dang gen lo. Jesu a kici mipa in kei hong damsak hi. Pa pen pulak ngetnget hi. Halleluiah. Tunin ei thu-um mite zong tua kisam hi hang hi. Amen. Jesu na dam hi. Na dam zongin damna na ngah le, ahih kei leh na nasepna ah mun khat peuhpeuh ah thu na gen leh, Topa min tawh na gen leh, Jesu mah gen taktak in. Na ma hong kihong ding hi. Amen. Ama vangliatna hong kilang lel ding hi. Mi tampi in amah dongdong in ah, ulian tampi in ah, biakna siate in ah, Lai Siangtho siamte in hong dotdot hangin, amah in Jesu a kici pa in kei hong damsak hi. Amen. Tua tak ciang amaute in nawngkaisa in biakinn pan a hawlkhia ziau ahi ve. Tua a hawlkhiatna lian pen Topa in za hi. Halleluiah. Na haksatna, na maizumna a om le Topa kiang ko in, aman za hi ei guai. Pasian thu tawh hi ta leh, na nasepna hi ta leh, thuman lo hong kihawlkhiat leh lau kei in. Topa in za hi. Amen. Topa in hong nusia ngei lo hi na. Amah tua lai lamah Jesu um nai lo in thei lo ahi hang, tua taktak ciang Topa kha amah tawh om ahih manin, amah a tai lam nangawn Topa in thei ahih ciangin, tua pa pen simsuk lai leng. Topa in a kihawlkhiatna a thu Jesu in za. Amah a muh ciangin, "Mihing Tapa na um hiam?" ci-in a dong hi. Mate a neu 35na. Topa in tua tengah counseling pia hi ziau hi ve. Amen. "Mihing Tapa na um hiam?" Lungdamna thu a gen hi ziau e Topa Jesu in. Kei na um hiam? Pasian tapa na um hiam? A cih mah tawh a kibang, mihing tapa na um hiam? Amah kihawlkhia ta, lungneu ta. Biakinn pan kihawlkhia. Israel mite biakinn a kihawl uh ciang khuapi sung pan zong kideih nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh amau thukham tawh khang khawm. Thukham tawh khang khawm ahih manin thukham siate le thukham makaite in ah amaute in a gam uh uk hi. Amah hawlkhiatna ngah ciang, hawlkhiatna a ngah pen Topa'n thei ahih manin tua kikal pen a kizop hang Lai Siangtho siamte in Topa Jesu in a kihawlkhiatna a zak ciangin tua mipa zong hi ci hi. Topa in zong hi vaw. Halleluiah! I Topa pen itna Pasian hi. Amen. Topa in tua mipa kei tawh kisai kei ci lo Pasian in tua amah thugente amah tawh damna a piak Pasian vangliatna a kilat tak ciang Jesu a um lo milian honkhatte in ah amau mi lak panin hawlkhia. Topa in za hi ci hi. Amen. Topa a zak ciangin tua mipa zong a mu ahi ve. A muh phetin bang ci? Mihing tapa na um hiam? A nuai simsuk leng. So, a neu 36na. Amah in ka up theih nadingin amah kua ahi hiam ci-in dawng kik mate. Jesu in amah na mu khin a, nang tawh a kiho mipa ahi hi, a cih ciangin hih tengah Johan sung mah hi napi in hih sungah kidawng kik e maw? A kidawng kikna khat hong gen. Thu kidot dan pen i Topa pen Topa ahih man hi maw? Ei khawng le lamdang sa hi ve. Tua mipa in Jesu a theih loh hang ama damna thu, gupna thu a gen tak ciangin ah, mihing tapa na um hiam? Amah in ka up theih nadingin amah kua hiam? Jesu in amah na mu khin a, nang tawh a kiho mipa ahi hi. Halleluiah. Khat veivei ciang maw, tua bang lian hi. Jesu na up khit tak ciang Topa nong ompihna khong na tel kei a, amah Topa hopih kei vo khong na cici kha dih kei. Ai, amah na gei a om gige hi lam. Halleluiah. Amah nang hong ompih lam. Ngaihsut sut lecin a zin a lim khat bek hong mu veve dih hi ci. Amen. A lim khat bek hong lak veve ding hi. Amah mu nuam ing. Na paisuk, na paitona, na nasepna, amah Jesu a kici, Kha Siangtho a cihcih na ci kha ding hi. Tua na nasepnate, neksuk nektonate ah ngaihsun lecin Topa na gei a om ahih lam amah hong kipulaklak ding hi. Amen. Tua ciang amah in Topa Jesu in dawng a, kei hi ing ci lo. Topa na gei ah tu laitak nang tawh kiho pa hi. Amen. Tua amah lawnna ngah in amah Pasian mi suak ahi ve. Halleluiah. Tua mun tawh kibang veve Johan a lian 4, a neu 25, 26 en suk le hang. Tua ciangin numei in Khazih a kici Messiah hong pai nading thu ka thei hi. Amah hong pai ciangin thu khempeuh hong gen ding hi. A cih ciangin Jesu in, tua nang tawh a kiho keimah pen tua na genpa ka hi hi, ci-in a gen hi. Amen. Siamai numei Topan tuikhuk gei-ah gupna thu a gen ahi ve. Amen. Mittawpa zong genin, Samari numeinu zong tuikhuk gei-ah Topan a pai ciangin gen hi. A Samari numeinun a thu teng gengen in ah, aw, thei mah ing. Jesu a kici Messiah hong pai ding pen thei ing. Khatvei ciang hong pai ding hi, a cih leh Topa Jesu in, tua na gei-a ding pa, tua Messiah hi. Halleluiah. Dena gen mah tawh kipan, khatvei Messiah kileh Gumpa. I gei-a om lam i theih loh khak ding pen lungmuanna i teh ding. Topa in ah amah i theih loh khak ding pen hong deih lo hi. Bang ci leh amah mah tawh na kiho leh na gei-a om lam amah mah kipulak ding hi. Tu hih sungah i tuat ciang kipulak hamtang ahi. Tua na zak, tua na gen, tua hong pai ding Messiah na cih pen tua nang tawh om pa hi veng aw, ci. Halleluiah. Topa in minthan tawntungna ngah ta hen. Topa in tua ni zong tua mun mah nungzuite an zon kal in ah lungdamna thu na gen. Johan lian 9 sung mah 38. Amah in, Topa aw, kong um hi, ci-in a bia ahi. Mate 28 a neu 9. Jesu in lampi ah tua numeite na dawntuah in, lungmuang, lungnuam un, ci-in a hopih hi. Numeite in zong Jesu a khe a len lenin, Jesu a khe lenin a bia hi. Jesu, Topa Jesu a mu taktak gei a omte pen a lungdam khit uh ciang nuam lua in ah bia. Tena mittawpa in zong, 38 mittawpa zong Topa tawh kimuh khit ciang lungdam lua, lungdam lua ciangah Topa bia. Numeite tawh Topa Jesu thawhkikna pan a thawhto khit ciang khan ah a pai uh ciangin numeite in Topa Jesu na dawntuah lianin Topa in bang tawh dawntuah? A hopih ciang nopna. Mate. Lungnuam un. Lungnopna. Lungnopna ei thu-um mite tawh hong pia den hi. Amen. Mundangah lungnopna, thupha ngah ta un. Ci khong pa Topa Jesu in ah, ei thu-um mite pen i lungkham ding pen a deih a hong deih lo hi mawk hi guai. Lungkhamna hong piak le vangik hong suan pen khuamial a ukpa Satan bek hi. Tua manin ah thu-um mi tawh a kimuh nak limlim le Topa in lungnuam un, nopna ngah ta un, cih kammal tuni-in nang le kei tungah hong om ta hen. Hi in hih mittawpa tawh kisai khat hong zial bawl ning in ah, aw, a nihna le a tawpna suak ding in ah, Luka 15 na sung kikum ni cih. U le naute, hih sungah deih a sim mah bangin i gen nopna, ta, tapa le nasempa, kua ut zaw ding na hiam, kua lian zaw hiam cih thu khawng khat veivei pawlkhat in gengen thei hi. Tuni-in hih thu kikum khawm leng. Luka 15:20 sungah amah kithawi-in a pa kiangah ciah kik dingin a pai hi. Mate, theihsa hi maw? Hong kheng zelzel ning in. Inn a tun ma-in a pa in a galmuh a hehpihhuai sa ahih manin va delhin a tapa ngawng kawi-in a nam hi. A pa cih ciang a ta hi kul mate. Ta thu gen mate. Hih munah bang kikum leng hoih diam? A gal muh ciang, a gal muh ciang a lungsim in aman bang ci? Den ciang om in cinah kong sim sawn. A gal muh ciang cih thu khat a tawm kikum zaw ni. A gal muh ciang cih ciangin ah, tanglai in ah, Topa Jesu in aman a gentehna ah a gen ahi hangin a taktak zong hi dingin kei bang a um hi. Kumpipa ahih kei leh amah zong hi thei, Pasian zong hi thei maw? Ahih manin ah, ei, a tapa cih tak ciang thu um mite hong genna hi. Hih munah amau tanglai in ah, tanglai thu gen lehang, Israel mite kumpi, amau kulh kongpi om ahi ve. Kongpi. Kulh kongpi ah, kongpi panin a nuainung le a tungnung om in, a tungnung pen galvilna, khuadakna, gamlapi pan a mi a pai mu. Gal muh cih tak ciang tua tung pan a mu. Topa Jesu in a genna, kumpi tawh a gentehna, amah zong hi thei. Gal muh. Gal muh ahih manin, a gal muh in aman thei. Mate, kumpite. Aman tua panin gal muh in ah delh pai hi maw? Delh pai in ah a lungsim sukha lua. Kitheng zo nawn lo in a tapa ngawng kawi-in a nam hi. Kumpi hun lai tawh gen lehang, Kumpi David, mate. Hih thu bel na theih mangsa uh in ah, hong tom hong gen. Kumpi David, Solomon, gal hong tai ciang, Absalom in hong delh ciangin ah, Absalom te le ama galkap tawh hong kisim ding ciangin ah, kumpipa zong hong tuakkhia in, a inn pan pai in ah, kulh kongpi ah hong tu uh ahi. Hong tu in ah, a tung khuadakna mun pan hong om leh, kisim ahih ciang a, kamtai khat, kam pang tai toto mu. Mate, i cih nopna ah, Topa Jesu genna tawh a pa cih pen kumpipa ahih kei leh amah zong hi thei. Khuadakna cih pen kulh, mate. Kulh, Topa Jesu in mopawi khawng pen kulh mah tawh genteh maw. Pasian huang, mihaupa ahi zongin ah, kulh i gen nopna hi, kulh tawh khuadakna om hi, cih i kitheisak nopna hi. Hih pen Samuel nihna 18:24 sungah, mate, kulh kongpi puanung le a sungnung kikalah David kumpipa tu hi, ci maw. Tua panin ah tua a galvilna panin ah khuadakna munah, gamkuante khat kamtai a taina, sihkona ci dia le, tua pen amau gal muh khol hi. Tua manin ah a pa in a tapa a ciah lam gal muh, mate, gal muh. Aman a tun ngak lo in ah aman dawn maw. Kawi in nam hi. Kumsuk zalzal ni in ah. Luka 15:19. Kikum khawm ni. Hih sungah i thu i gen khempeuh pen pate in tate itna. Mate, tate in pate itna pen kitam a, kibang tam tel lo zaw in ah. Lai Siangtho sungah Pasian in mite hong itna. Nang Pasian it ding ci-a na kitomtom hang Lai Siangtho sungah om lo. Pa in tate itna bangzah it hiam? Leitungah zong tua bangmah. Taten pate it hangte a ua lo hiam aw thei lo. Pate itna bel lian mahmah, nute itna bang hi le bel a lei kikhuk mate. Hi mahmah lo. Itna a gen nuam hi. Hih munah a lian 15, 19 sim kik le hang pen, na tapa cih ding ka kilawm nawn lo ka hih manin, maw? A khatna. A zom sim kik le nihna, na nasemte khat bangin hong bawl lel in. Pai kikum dih ni. Tua pen, tua tapa a tai ciang a pat a dawn ciang a man hih kammal gen nuam ahi ve. En gen kha lo mate. A panah nam kawi pah kisuangsak vel lo maw? Tua manin a nuai-ah man maw man lo? Dotna zong hi thei, no lungsim sungah. Na tapa bangbang in tuak in ah, na tanu a zungin haksatna tawh hong ciah in nang va dawn lecin, amah in, "A nu aw, pa aw, kei na ta hong ci nawn kei vo. Na nasem na kuang sawp in hong koih in," hong ci zenzen leh na mang dia? Tua hi ve, mang lo ding. Bang a na ta hi ven. Na nasem khat zong zang ci lellel. Nupite mah kap ngam ni ven. Bang gen liam ka tanu, ka tapa bang gen liam ci kei dia, lei kitom di ve cin. Amen. Na khial sawm vei zongin, pa aw na cih nak leh tua thuithui gen ken. Na nasem pan hong bawl lo ding. A sisan dong leisa ka ta hong ci ding Topa Jesu in. Nang pen a nasem dinga sisan dong tat hi lo. Amen. A ta dinga hong tat ahi ve. Pasian tapa dinga, Pasian a tapa sisan dong lei ahi ve. Halleluiah. Hih munah a gen loh hi na, a yang a gen dinga a at, a gelna a atna hi a. Hih pen pawlkhat thumten kisik kei le hoih sang vem ci pah ung. A kisik mana tanu tapate na sungah tua bang na khat dan bang na neih uh hi tam maw? Ci leng bang ci. Mate, a pa in dong, a pa tu zong thu bangmah gen man lo. A pat ka ta aw cia kawi in ah nam mai. Tua zah na it na ta, na tanu a kei na tapa hong paukhia ding. Nu aw pa aw, kei tua ci ning ci peuhmah na phal dia? Phal lo, phal lo. Hih munah tapa le nasem, na nasem in hong zang in. Letkhan lo ve Pasian in. Amen. Tua zong bang hi leng letkhan lo ve. Tu zong Pasian in letkhan tuan lo. A pan letkhan lo. A muh phet limlim a pa lungsim lawng ta. Delh, ngawngkawi, nam. Nasem khat na muh phetin delhin na ngawngkawi diam? Amen. Topa in hong theisiamsak ta hen. Pasian ta na hih khit nak leh, Pasian in a ta dingah hong teel ahih nak leh a nasem ding hi lo. Halleluiah. Hih thu na theih ni ni-in na lungmuang, na khamuang ding. Tate itna, hi lo zah paten tate itna thu a gen hi hi. Hih munah zong dena, David kumpipa en kik le hang. Samuel 2na 18, a neu 5na sungah David in mun khatah galkap mangte ci-in ah mun khatah a nasemte ci. A sim ding, gal kido ding ciangin kumpipa in bang ci vaikhak hi. A nasemte tungah tangvalpa Absalom hong dawm un maw? Amen. Pate i lainatna pen tate hi. A tapa in amah lehdo in that dingin a lehpan nangawn, pate lungsim pen tate tungah it dan maw? Tua itna pen Pasian in eite tungah hong gengen ahi. Ei itna cih khawngte, ei itna pen Pasian in a za hi lo ci mai ni. Pasian itna a letna thu hong genna. Lai Siangtho sungah David, Pasian lungsim, Pasian Jesu thu. Joseph, Jesu thu mate. Lai Siangtho sung etkakna a na koih mah bangin. Samuel nihna, a lian 18, a neu 5 sungah en leng, kumpipa David ci-in ah a nasemte galsim ding a pai ciang, a ta hi mawk hi ven. Amah do dingte nangawn dawm un. Hi lai. Hi thei lo, hong that kei un, hong man zaw un. A mawhna maisak ning a ci nuam ahi ve. Ahi hang, dena i muhna, khuadak mual panin a dak le tawh tai toto pa pen Absalom si hi ci a ko ding pa hi ci na hi ve. Tua munah na veve ding maw? Ciang Topa, tuni-in ah ei hong it mah bangin ah ei mihing lam pan i tate zong ngaihsun kik leng, ei mihingte nangawn ki-it i hih leh Topa itna pen a let dan guai. Halleluiah. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Hih munah den tapa thu, pate itna gen mah bangin ah tapa thu gen khit ciangin nasemte thu gen leleu ding hi hang. Tapa le nasem pa a kibat theih lohna, nasemte le tapa a kibat theih lohna. Luka 15:22na sungah a pa in a nasemte sam a, hong manlang un, puan hoih pente hong la unla silhsak un. Khut zungbuh zong bulhsak un. A khe ah khedap zong bulhsak un. Hih mun lungngai ding hi hang. Tua leh a ta tungin a pan a galmuh ciang delhin ngawngkawi nap khit tak ciang a ta hi tua pen. Tak ciang pa i thuneihna bang om? A nasemte. A nasemte sam. Tua ciangah manlang pai un, ka tapa. Puan silhsak un. A khut zungbuh bulhsak un. Khedap hoih pente. Amen. Tapa hihna le nasem koi na liansak zo tam? Tapa pen pa in a muh ciang ngawngkawi in namin kap. Nasemte pen manlang pai un, sem un, ci-in ah a ban a banin sawlna pia hi. Tua sawl bangin ah amaute in sem hi. Puan, kupna puan, vangliatna puan nang tungah hong piak maw? Puan silhsak un, cih tak tua puan tungah laisak ciang bang ci? Gupkhiatna puanpi, en a leh mopipa in, en a leh Mopipa kizep mah, monu suang manpha tawh kizep. Halleluiah. Ngaihsiat luai. Hi la phuak. Puanpi, puan silhsak un, gupna puan, siangthona puan, thumanna puan, nak tampi hih gupkhiatna puan sungah om a. Khutzungbuh, kumpite hileh tapa ana neite siltupna. Tua kei leh Topa Jesu a zi dingah tua khutzungbuh hong pia maw. Halleluiah. Hong pia khawh leh tua mun na gen khin ta hi ve. Nang Topa Jesu mopawi hong pai tak ciang lepsiah pai lecin, mopawi ni ciang nang khutzungbuh a genna pai. Khutzungbuh manlang tak bulhsak un. Tua leh ei leitung mite in, "Khial hi veng, Topa tangsang de khawng," na cihcih khak, na lugim ding e. Nawlkhitna ding khat zong om lo. Topa Pasian in a tawntung minthanna ngah henla, amah hong hehpihna eite tung um tawntung ta hen. Mate. Hih sungah nasemte Lai Siangtho in a gen ciangin ah, Hebru a lian 1 a neu 7na sungah Pasian in a nasem vantung mite huih bangin bawl hi ci. Pasian nasem kuate hi a le guai? Vantung mite hi. Ei le ei khawng i kiseh kha dei. Pasian nasemte pen Pasian in Lai Siangtho sungah vantung mite bawl a, huih bangin manlang, mate, tuihual lauhuai khempeuh a sat kham ding huih bangin bawlin. Tak ciang bang ci? A nasemte meikuang bangin bawl hi ci. Meikuang thaltang bangin galdo dingin, na khempeuh hih zo dingin Pasian in a vantung mite pen Pasian a nasem ci. Tuate sawl e. Topa Jesu in dena a gen, a Pa cih zong amah hi thei maw? Nang le kei tung hong itna sisan tawh hong tat khit tak ciang, na kitangsap khempeuh sun le zana nang vantung mite hong cingsak hi. Halleluiah. Cingsak hi. Tapa le nasem a kipat lohna. Oi, amsel kei zing khawng in ah ka neu lai thu khat hong gen ning ei guai. Tua mai lang ko ka neu lai un ah lo zong kho in ah ka pa in ah bawng hau. Ahi in ah tun a dangte a min gen kei ning. Ka neu lai in ah lo zong tambuh tam piang in ah, bullak banglak ka pa in a zawh loh ciang sayan nga ci in ah tu dan nasem lai ve. Lo kho zong la, buh at zong la, buh til zong la in ah, tua sung ei neu mahmah hang ta hi mawk i ciang a. Amen. Nasemte hong it mahmah, i vai khempeuh lui nangawn i kan ni ciang hong kavai ve. Ei, ci in i lang, i lang, i khut langkhat tung pan a hong len hong paipih ziau ve. Bang hang? Amah ka pa in nasem ding a lak ve. Kei pen a ta ka hih ciang a, kei thupi lo hang, ka pa zahtakna tawh amau na sem ahi ve. Amen. Ei vantung mite Pa Pasian a zahtakna tawh nang le kei pen sun le zan a hong kem hi zen ahi ve. Halleluiah. Pasian ta i hihna i hamphatna. Amen. Tuni in ah Topa in a tanu a tapate lungmuang khamuang in hong koih nget ta hen aw guai. Tuni in ah a tawpna hi in ah, nang le kei Pasian in a ta za hong koihna, lungdamna, Pasian ta ka hihna cih tawpna la sa ni in ah, Pasian ta ka hihna hong theihpih un ci-in ah la sa ziazia in ah, kei hun a beisak hi ni. Lungdam, mipi khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen.